biasanya kita melihat salah satunya ya dari kecenderungan dominannya otak kiri otak kanan. Karena kalau udah tahu otak kiri otak kanan, nanti kita bisa mengetahui bagaimana dia berlaku atau melakukan suatu keputusan atau berbuat juga bisa dilihat dari dominannya otak kiri otak kanan. Nah, ini ada cara sederhana untuk mengetahuinya. Coba bapak-bapak semua boleh ditempelkan. Buka lagi, tempelkan. Sudah ya? Sudah terpengaruh kiri kanan kan? Iya. Oke, mana? 9, 10, 11. 11 berarti ini Pak. Yang jempol tangan kanan, dia dominannya otak kiri. Nah, otak kanan otak kiri ternyata ada perbedaan dalam cara berpikir, cara bertindak, dan nanti juga bisa mengambil keputusan. Kenapa? Napas organisasinya, napas itunya pendek. Ya hanya huruf, ya itu kesana aja gitu. Tapi bagaimana dia memikirkan jangka panjang beda dengan organisasi, beda dengan tim dia gitu. Napas panjang harusnya karena dia memiliki visi dengan yang ingin dicapai itu apa. Dan ini rumah bersama, harapannya dia bisa mengembangkan potensi, wawasan, ilmu, pengetahuan dan keterampilan khusus. Dan kuncinya dari margin organisasi itu adalah POAC itu ya, ada planningnya, organizing, executing, kemudian controlling. Ronde 5 akan kita dengan 3 poin. Terakhir, Ini bukan berarti kekurangan orang. siap. Iya, kabeh. Tapi kami punya harga diri, Pak. Harapannya saling menyadari. Kira-kira ini tadi alurnya tujuan ini apa nih ya? Tadi teman-teman ternyata ada mulai goyah ketika saya berikan setiap kelompok kita lihat dengan diri kelompok pemenangnya. Kan hitungan rupiah kan nominalnya kan lumayan, menang 200, padahal uangnya bohongan gitu ya. Saya aja. Menang 900 saja. Tapi kalahnya nyepin di hati gitu.